Dobrodošla ani amari emisija koja but sviđini pe tumenđe, i emisija Hrana i kultura, odnosno hajba em i kultura e Romengi. Sa akava vreme ćedinđam amen o leskovačka romnja, i spreminđam, i gotvinđam, i verujnaja da palo kola komentarija, kola but pozitivna, kola vaćerena amenđe kad resena amen ki ulica, ki mahala, ki podvrca, ki sat mahala, ko naselje, bilo kaj, bilo kaj arakhlum tumen, sare falinena, sare vaćerena, odnosno kola sa strane, kola pisinena amenđe šukar komentarija, dikhaja, nalazinaja ko šukar lafija. I hvala tumenđe za adava. I adava dinđa amen podstrek te ćera nešto so dži akana na ćerđam. Avdive sniminaja novogodišnju emisija, adalese so približina pe amenđe i nova godina, nevo berš, tako da o čhija ka spreminen amenđe nešto so ka preporučinen tumenđe, so ka spreminen za adija rat za doček nove godine. Inja man o čherki Sabrina Saitović, koja mi čhaj, i oj ka spremini amenđe nešto so dži akana verujnava da but porodice na spreminde za novu godinu, ali adava ka ovel amenđe jekh predlog, uzalo late i Anđela, ka spremini amenđe, ka vaćeri oj posle so, uzalo late i Fata, uzalo late i Roza, onda džala i Mišaela, i Mica, verujnava da sare džanena la. Maškar amende i Vanesa, hem i Sonija. Tako da verujnaja da ka ovel amen izuzetno šukar emisija, ačhoven amenca i preporučinava sarinenđe ko ka dikhel i akija emisija, sar prošla emisija so dikhlen, so podelinđen, so preporučinena tumare amalinjenđe, phenjenđe, amalenđe, so dikhlen sare. Mora te zahvalinav sarinenđe kola dena amen šukar lafija, maškar olende isi dosta gadže, gadžija kola dikhena, kola pratinena i phenena amenđe da jednostavno but šukar emisija, da nešto predivno so desini pe maškar o romnja, maškar e čhija, maškar o terne, maškar vazdaja ko jekh pobaro nivo, te dičhol u stvari da o romnja nane samo kola šunde, prešunde ko loše glaso ili ko nisko glaso, amen mangaja te pokažina da i o čhija, i o romnja, uopšte o romnja ani Leskovca ko jekh pobaro nivo. Adalese pratinen amen, podelinen o emisije i ačhoven amenca. Ač amen ka puča len e čhijen so ka spreminen, so adava šukar nešto ka probina, odnosno tumenđe so ka preporučina, ka počina ti Sabrina, pošto oj najphureder. So tu avdive nešto šukar ka spremine amenđe? Prvo te poželiv tumenđe dobrodošlica ki mi kuhinja, te osetin tumen prijatno em šukar. Nadima da šukar ka provedi amen i fino ka zabavi amen. Me ka spremiv rolovano khanji, ka phera la sa kačkavalj, sa šunka, ka makha la nešto upral, nešto nevo specijalitet, okova so bi trubula te ovel ki tumari trpeza. Bravo. Super, ađahar primamljivo akava zvučini i verujnava da tu još bolje ka spremine, pošto šukar spremine, da vaćerava. I onda ka dikha, u stvari, dok ka spremine, ka mothove amenđe so sa džala i priprema sar ka ova. Ajmo te dikha i Anđela so ka phenel, so ka spremini. Me ka ćerav tumenđe oblanto. Dobro. Me ka ćerav pličinta krompiruš. Pličinta, odnosno? Banica. Dobro. I Roza, so ka spremine? Me ka ćerav pica ko žići. Dobro. Adava volinena sare te han. Da. O čhavore najviše, a i tumen da o terne volinena adava. Ajde, kaj Mica, so ka spremini amenđe? Me ka ćerav tumenđe bombice. Dobro, sostar? Pa taro keks. Dobro. Pošto isi amen različita bombice, isi sa kokos, sa someđan, svašta nešto, ali tu ka spremine amenđe to keks, akava. A te i Vanesa, ka vaćeri amenđe so ka spremini? Me ka ćerav rolač sa ajvar i spanat. Me ka ćerav kolač. Dobro, ka dikha save kolače ka spremini amenđe i Sonija. Mangaja te phena tumenđe da na ćeraja, na spreminaja nisave habinja, adalese so jednostavno akava novogodišnjo emisija i onda mangaja te ćera kolače. Većinom ka ćera kolače, adalese so mangaja te preporučina tumenđe, a but tumendar verujnava da spreminena za ki Nova godina, za adija rat za doček, i bombice i oblande, ali akana ka dikhen ano ko aver način so sar spremini. Pošto vaćerđam sa so ka spreminen o čhija, već vreme te započnina te spremina, pošto najviše vreme ka oduzmini amenđe i banica i pličinta, em i khani, onda ka počnina adaleja, hem i Anđela ka pokažini amenđe sar so ka spremini za ki oblanda. Za početak adava, a onda ka pridružinen pe i ostala čhija so ka spreminen. I Sabrina ikalđa okokola dikhani. Dikhaja sar mora te sanjari haričkica o mas, a mora te marel le haričkica. Sar ćere akana, so prva ka čhuve? Ka futrava, ka čhuva ćelo biberi, onda ka makha senf, te ovel posočno. Ka čhuva će slanina, em kačkavalj. Džal i maslinke, džan pečurke, ali me gava ni volivi, onda ni čhuvav. Neko čhol bareno šargarepa, onda ka čhine le poizgledno avo. Ali me sa bize gava ćerav, jer prvo me ni voliva. Ćera po... Pošto mi čhaj specifično, oj na hala sve i svašta, tako da adale sine čhuvela ano so spremini, habinja li, nese specijaliteti na čhuvela sa adalestar. Prva pečurke na hala, ali akava i biletina šaj bizo adava te džal, svakako. Ja. I slanina em o kačkavalj ka upotpuninen adava nedostatak. Kad ka sa ćere adava, so ćere ponovo, pošto dikhava akija mrežica kate? Ja, ka čhuva andre, pošto tokom pečenja te na čhordol i slanina, o kačkavalj, pošto topil pe i onda te na čhordol, sa ka zalepil pe po pleko. Ka phandela ki mrežica jako, uz pomoć jekh cevka ka nakhava fino. Dobro. Te ne bi sa čhordol. Ne mora pa but sa, ne? Te na čhordo mas ka roluin, te na čhindo skroz. Ne, se da si dobro. Te napomeninavi, Sabrina dok inele čhaj na spreminđa. Ali siklili se pe sa satar. Sikadžala lakri sasuj. Ovom prilikom pozdravinava me prijateljica ani Nemačko, e Nakija. Pozdrav. Jer oj spremini but šukar. I inola kastar te sikljol. A i dosta stvari sostar sikliljan. A pa to i tar mo dedo sikliljem. Sikadama, da, bo dikh po telefonu. Dedo sa. Pa i mi mama da isto. Voj palestar siklili isto, gala sa zajednička. Lenđe hapea. Palo biberi, em palo lom, ka makha sen. Dobro. Te alo posočno. Šaj kaja kesica slobodno. Celo. Adava okej, naj... Zavisil, da, zavisil kozom bari tumari khani, ako si pocikni taro kaja, da manje ka džal. Pa sasvim dovoljno kava. Da. Ni dželo. Na valjani više da ni te kova. Akana i slaninica. Mora đahar gusto te džal ili? Ja, bi alo. Kosa pherdi khanji, džali khanji. Dobro, dok i Sabrina kava redini, onda i Fata šaj te počini te ćerel o testo, odnosno humero za ki banica ili pličinta ko gurbetski. Primetinđen sigurno da i Sabrina pričini gurbetski. Adava o govor oduvek, samo peunjaja pričini konopljarski, okova sarijenca pričini gurbetski. Dobro, hari potpune čhinde. So čhuve akana, Fata? Lon. Dobro. Osim lon, čhuve pana nešto? Samo lon i to. Ajde, kana to. Dikh, kava kačkavali dosta phule čhinde. Phule čhinde. Ali nema veze. Ka ovel posočno. Kana neko kate upral čhinol maslinke, čhinol pe čurke, neko redil jati šargarepa, pa kad motlo pe te čhinol pe bolje izgledil. Adava so u stvari so isi sa boje, zeleno i narandžasto. O čhija šaj te uština ano kompirija, dok i Fata ćerela o testo, onda tumen šaj te pomožinena la te uštinena la o kompirija, pošto oj ćerela banica kompirenca. Odnosno, sar phenea tu, Fata? Pličinta kompirenca. Da. Krompiruš. Krompiruš. So šukar izgledini kava. Akava isto sar ka čhinava pe ki roda, kaj već ko mesara. Ali amen ništa dim, čhuva phera, a da te so čhina, nigde ništa, ako čhina više. Skupo, a? Da bi sad. Akana manjče prostora. Dobro, hajde ka cida akana adava. Kaja mrežica isi tumen ki prodavnica te čhinen, ka merim otprilike kozom trubula. I onda akate ka phanda čvoro. Ikljola sa. I onda, trubul tumen cepka. Čisto. I kaja mreža, ka nakhava te bi lakše uperola sa i khanji ani mreža, uz pomoć kaja. Znači, celo. Okej, caka, znači. Dobro. O mas trubul te del ani cepka. Te bi posle ačhola sa ani mrežica. I gava pozala ćeren, samo strpljenje, te ne bi raspadila pe okova so rolusada. Znači, nek pomognem. Amari. I zala pozala ka vucil pe i tu katar. I ćare i crka. Te bi me burivas. I mama uvek stigne njenu pomoć. Pa kava ekstra. Slobodno. Mora te napomenav da i me kava na džanđum, ali kava ekstra izgledini. Te bi bolje pečola. E, ka phanden katar čuva. I onda ov kad pečol lako posečinen samo čuva. Cela mrežica. Da, kataro čvoro i voj korkori ka ćer. To je to, šaj te čuva te pečol. So čuve zetini? Ja, zetino. Povremeno ka čhorava će upral te avel posočno, za paje, za zetino. To je. Šaj te čhore pivo? Ili mol? Šaj. Ka izgledini. Šaj, ka ovel matik hani. Poukusno. Poukusno, pa svakako bacini pe i pivo i mol, obalo dok pečola. Bilo savo mas šaj te čhore, tako da akava samo ka dodajin lese šukar ukus. Super. Pre akava ani tepsija. Makhan zetini tepsija? Ja, ka makha za i sem upral. Čutama ću upral i vegeta, da? Samo. Izgledini šukar. Baš kova sar ti mesara ki prodavnica kad činela pe. Kola bare markeća, ja, izgledini. Znači, pošto i Fata počinđa te ćerel o humer, za to vreme i Anđela ka pokažini amenđe sar ka ćerel i o blanda. So prvo ćere? Prvo čhivava o margarin te topini. Dobro. Ka topine o margarin, so čhuve? I čokolada. Zajedno odova ili posebno? Na, posebno, prvo kava i čokolada. Dobro. Onda so ćere? Onda čhivava i plazma. Dobro. I posebno džala i pavlaka em šećer. Kaj čhuve i koja plazma? Andreja i čokolada em. Aha, dva zajednički, znači sjedinjene sada. Ja. Ajde. Za to vreme dikhaja i Nica sar pomožini e Fata zbog i banica. Te čhinel la o kompirja. I prvo. Aj, Fata sar ćerela kava. Ko sikađa te ćere? Pa dikhljum tut mi familija, onda phenđum e dijaće sar džala, dikhljum la sar i adžahar sar te ljubi. Ja. A koja dija tli familija? Neko i Dragana. Dragana? Ja. Dobro. Na džanava, ali dobro, pozdravinava ovom prilikom. I fino so sikađa tut te ćere. El pharo te ćerel ti? Na, ne, ked mangea sa šaj. Preporučinea li sa te malinjenđe te o čhija kola te beša te spreminen, ja, a? Ked mangela manuš sa šaj. Ja, baš ađahar. Šaj te phire, te dža više šaj. Ja. Čim šaj phiren, te džan ki šiša, šaj odvojinen vreme i te spreminen. Ači Fata ćerela, nastavini, ali lakri phen rođeno pridružinđa pe, znači Sonija. Pošto dikhaja da poiskusno ko Humer. I Sonija džala li ki škola? Ja, džala ki tekstil. Savo berš? Trito. Super. Savo smer? Modni krojač. Bravo. Jesi klijente sive? Pa ja, džanava. Bravo. Da sivela mi. Ja. Ti balka ćerav će havi. Ja. Fino, super. Eče jekh šukar primer. I pored adava so džala ki škola, so isi la obaveze, džanela te spremini. I baš me drago so kokore man ćerđum da phenava te sikljon o terne, te sikljon, a u stvari ma isi eče maškara tumende so i džanen te spreminen. So ćera akana, Anđela? Akana trebul te dodajini pavlaka. Dobro. A kaj čhuve adava? Ki jekh posebno vangla? Ja. Dobro. Me džanav jekh aver recept za oblande, me adalese akana pučav tu, kava maj nevo so dikhava. Man akava mi phen sikavđa ma. Aha, i prde? Okej, dujto. Aha. I Rahman? Ja. Dobro. Dodajnaja vanilni šećer. Dobro. Kozom kotora? Duj. Duj kesice. Ka ovel pogublo, a? Ja. Em te ovel le miris. Miris. Super. Bravo. Akana so ćere? Akana šećeri. Ubacine otprilike ili džane? Na, mora duj čaše. Duj čaše. Ja. Pošto u stvari džala duj čaše pavlaka, onda duj čaše šećeri. Aha. Dobro. Džana da o terne više volinena gublo. Ili da se ćera više šećeri. So ćera akana? Ja, akana ko mikser. Znači, Roza ka počini te ćerel. Savo ka ćere? Me ka ćerav pica po žiči. Dobro. So džala, sar džala, hajde. Valjani te čhiva te makoni o trud. Dobro. Dok te tačol harički za o trud, so ćeraja? Akana čhivaja kvasac, kvaš. Mora te napomenava, kala nokti, adava i nadogradnja, adava na ikljola o lak. Da. Većina amen isi amen, tako da te džanen, za adava komentarija kola zbog o lak so šunđam, tako da kava na ikljola. Trubul te mrvil pe o kvasaco. Dobro. Trubul te rastvoril pe. So onda dodajne? Slobodno vaćer. O zejtino posle. Palgava o trud, o angro. Aha. I onda zadnjo o varo. Da. Bravo. Mangela te ovel sigurno, pučava Sabrina. Jedva nane ništa pogrešno ako puče, ako na džane. Me i dan danas kad nešto ćerava, na džana, me pučava. I nane ladžavo te pučel pe. Bolje te puče nego na čuve nešto so valjani te čuve i grešine. Čim sa. Dobro. Super. Akana o angro. Čhere ko spremini, ti daj ili ti baba? Pa mi daj. A, dobro. Akana mešine te bisetini pe dova. So čhiđam sa? O kvasac? O kvasac, o pani, o zejtini, trud. Čuvea lom, pecivo? Pecivo. Na. Dobro. Te čhurav akana. Celo. Baš. Mora te pohvalinav e Roza, dali soj prvo puti ćerela kava. Sigurno pričinđe e Sabrinaja, pošto oj ćerela stalno kava haljen i onda sviđini pe će. Pa i Sabrina si kada. Pošto i Sabrina džanela kava sar ćerela pe, ka pridružini pe oj. I ka vaćeram dži dala dava džahar so ćerela. Uputina slobodno so sar valjani. Dala pica po žiči so ćerela i Sabrina stvarno sare hasa, jer dosta ukusno. A so maj podrago so i Roza ćerela dova akana. I verujnava da ka oven čak po ukusna. Ka avel i fata kari. I me ka pučav tu akana, Fato, ka vaćere maj, so desini pe posle 12, sar izgledini tumaro izlazak, sigurno džana ki žurka, so organizujini pe uopšte ki mahala, ki podvrca, ili akate ki sat mahala, sar uopšte dova izgledini? Ma svako berš uvek isi žurka amende. Aha. A me iskreno te phenav, na injam mi jekh žurka. Amen više ćeda amen, bešaja, pijaja, zajebina amen. Em posle ked pala dava, onda džaja ki šiša, zamajina amen ate društvoja, i adžakar. Pa većina omladina akana, ja, u stvari, resena tumen ate. Ja, sa ki šiša, sa i omladina. Dobro, angune berša ine le dava i igranka viđinđa pe, tako da dosta džene džele, ki većina omladina, u stvari. Pa džasa i amen sa žurke i džasa. A i Vanesa, pošto andi Vranja, ka vaćeri amenđe sar o jadarigen uopšte, sar izgledini i Nova godina posle 12. Ili u toku kad i porodično, sar tumen slaviđen Nova godina? Pa, amen to sabale muzika muka, mo dad spremini, mo dad spremini. U stvari, celo ćer spremina. Pa ja. Sa spremina. I mi phen ćera kolače, torte. Ćera, na primer, sa so šaj te hal, so volini manuš te hal sa Nova godina. Posle... A uveče? Sar izgledini? Posle beša, pija, ćera. Normalno i posle 12, dža ko društvo, dogovorina amen negde. I dža, da zajedno pare, prvo dža pazarina ko dive, i posle 12 ćeda amen, i e vatra ine do sabah. Dok amen pričinaja o doček, ja ti Nova godina, dikha da i Roza već ćerđa mer. O testo. I Sabrina vaćeri. Me phena bravo, dičhol pe pala ćela stasa, okolo listato. Pošto i Sabrina družini pe sa akale čhijeca, i sikaj len, uputi len, ače upravo dikha adava ko delo, sar izgledini. I oj šaj te ovel ponosno za adava, a me injum još poponosno so šaj akava znanje so isi ola te prenesini ko avera. I tumenđe adava preporučinava svakako te sikaven averen i te podelinen okova so tumen džanen. A ćere, Roza, ćere li maro nešto? Pa, spremine? Kad isi ma volja, ćerava ma. Isto šaj. Kad mangava, sa šaj. Ja. Te dijače svakako dobrodošlo. I svako na dijače, u stvari. Valjani pomoć, naročito ani kuhinja. Akana so ćere? Pa čhivava akala taro jare, odminava, posebno ćerava. Posebno belance, posebno o žumance. Mora te naglasinav da akala kolače vičinena pe čupavci. Akana so amen ki motha. Dobro. Hem so dodajnea posle mothoma? Šećeri. Dobro. Onda zejtino džala. Aha. Onda džala hari varo. Pa onda džala mleko hari. Pa opet varo. Dobro. Ajde, pošto adariga ni o mikseri, mora te uključine, adija strana ka snimina tu, dok miksuine o jare. Ka dodajne sa ostala sastojke. Znači, pošto i Vanesa prvo puti ćerela akava rolat, i Sabrina džanela sar džala, ka ovel uza olate i ka phenel lađe ako nešto na ćerela sar so valjani, ili ka dopunini so valjani, u stvari te čuvel. Za akana, Vanesa, so prvo? Prvo šov jare. Dobro. Pa posle mora miksere te ćera. Ja. Pošto rolat ače pečilo, akana ka dikha i Vanesa so ka ćerel, sar valjani te ikali pe to papiri za pečenje, so ćera akana? Akana čhiđam ki vlažna krpa, i valjani te ukrena o rolat, te bi Te pe šudro, posle te makhav. Bravo. Super. Pošto akana čhičam ki vlažno krpa, so ćeraja kad motina le ki vlažno krpa? So u stvari valjani te ačhol? Te bi šudro. Hem te bi posle šaj fino te čhiva sastojci te nikljol na vreme. Aha, dobro. Ajde. Sa e krpa zajedno. Slobodno, Andreja. Či dikha i Sabrina sar sikala. To je to. Pošto i Vanesa da prvo ćerela. Jedno 5 minuta. Dobro. Dobro, džana da za Novu godinu ili uobičajeno, kas isi vreme, uvek ćerela se, ovaj, bombice. Adava omiljeno kolač ani svako porodica. Dova više halknisi. Dičhol pe po tutar da voline. Dobro. Naknadno čhorđam, adalese so mangljam te dikha dali u stvari valjani pana te čhorel pe thud ili na valjani. Ali dikhaja da otprilike sar zgodini će. A što im mešina za? I Mica na meljari pe vas rojači. Pa ta to gos. Probala. Dobro. Nešto. Ana mora samo ovo. Znači. Ajde. Ali ipak vastenca dok na dole, našti. Našti. So mislinea, šaj li te motini pe i bombica? Pa šaj. Šaj, a? Dobro. Super. Amen akana ka ćera so, ona so ka omotina o bombice? Ano kokos. Dobro. Šaj čokoladaja, šaj khorenca, akala khora so čhinđam, šaj primer kad isi amen više, te ćera len ki mašina. I onda adava ovela sitno, i onda samo umesto ano kokos tu umotinol, uvaljinol ano kova, ano khora. Zašto bi ti na kokos? Pa da. Šaj te topine i čokolada, zejtine, haričkica i onda i ani čokolada te ćere. Sigurno da ova više voline, jel? Na, sa kokos više. edukativno karaktera, adava vaćerđum i naglasiđum dosta puti. Mora i akana te naglasinav da o čhija sa akava so ćerena, on prvo puti ćerena. Jer, eće, volja len i šukari da u stvari mangena te sikljon. On džanen, dikhle sar ćerela pe, al na ćerde dži akana. Tako da, ače dikhaja da dosta gužva, jekh akari, jekh akari, ali adava ine amenđe cilj, sare, više olendar te učestvujinen, više dženja, i adalese da ni spreminaja dobor, adalese dobor gužva, ali dikhaja kozom sa akava so već pečio, dikhaja kozom šukar izgledini, a kad ka probina, verujnaja da još lepše i poukusno adava nego so o izgled. Ajde, akana nešto ka spremina amenđe šukari, Sabrina. So da ka ćere? Ka ćera sar slano torta, taro keks tak, kiselo pavlaka, sirko em majonez. O majonez i pavlaka em o sirko ka mešin, ka ćeren smesa. I onda o tak, obično slano keks. Šaj te ponovine samo so čičana ana adija smesa? Majonez, pavlaka em sirko za. I onda ka redim o keks. Dobro. I onda upral kad ka čhora i smesa, vov ka kovljol. I onda ka ovol fin. Ni trebul te utopim le ke ništa aver. Aha, isi tu određeno kozom čhove količina pavlaka? Zavisil kozom bari o poslužovniko, ake amen akana cikno. Trebalo bi 700 grama celo kaja bari, 200 grama majonez i možda pola kava sirko ili pocikno pakovanje sirko. Dobro, adava i bitno te vaćera. Ali ki kija količina, odnosno veličina, na valjani but. I onda pe akava džal pilećo prsa ili file. Šaj te čhuven so manđen, ali amen čhuva prsa. Salama, pileća prsa. A osim adava so džala pana? Samo ka phavara zala o susam kad završim po kraju. Dobro. Upral i šaj te rendim kačkava za izgled. To je to. A inače andre, znači, samo džala kija smesa em salama. Da, sa. Adava ćerea, ponovine, adava postupak više? Svako redo, da, kozom isi tumen keks. Al većinom džala kala četiri pakovanja. Ako ćerem pobaro. Više. O keks već topisalo tari smesa. Interesantno. I me sikljova nešto nevo. U stvari, amen uvek akava i naručinaja, ali u stvari, eč kozom haričkica vreme valjani. Na džala nešto strašno kozom e dobor, baš haričkica džala, ali... Amen dara tare čare, ma, kola čare pa naruči. Dobro, kana isi tu mašina za pravi so. I šaj te spremini, ne mora te ove tu čare. Ali stvarno izgledini šukar. Verujnava ko pobaro, još bolje, ja. E, či preporučinaja kava za 31. te spreminen. Slana torta. Sa tak keks. baš šukar. A me džanav da i ukusno akava, pošto dosta puti haljam i stvarno šukar. Probin. El bolje te spremini pe angleder jekh dive? Ja, te šudrol, te avel stegno. Te ne bi raspadela pe kad ka čhinol. Da. Ikala o, ajde, kova. Pa. Ava, Soni, tu čhuva kana so trebul te peče, amen pe. E, dža ikera amen za novogodišnju noć. A karigan te dikha so nešto fino mirišini. A ikera amen i Mica. Ajde dikha so sa spreminđa. Mislinava džahar ki jag predivno izgledini. Na džanav sar bi dodžarinava tumenđe sar mirišini akava, pomešime i o kolače, i o rolatija, i akava o khanjano, i banica prelepo, znači, Džanea sar akava predivno ukus, predivno miris, a akana ked ka has ka vaćera tumenđe u stvari sar i tani spremime. Ki jag predivno, verujnava da ked ka probina ka ovel još bolje. Ađahar o leskovačka romnja, odnosno čhija, spreminena. Vredna, pametna, školujnena pe, džana ki škola, i akale mangjam jekh primer te da, sar u stvari o leskovačka čhija šaj te doprinesinen uopšte za ki zajednica, za ki leskovačko zajednica, te dža u stvari dalje. Znači, na korako te irina amen palal, sa so dena pe čhija rano i ćerena so na valjani, akala čhija nešto predivno. Ajde, pridružinen tumen sare karigani. Aven te grlija amen. Većinom olendar akana prvo puti spreminde, ali predivno. Predivno, stvarno šukar, voljna te sikljoven, voljna te pokažinen okova so džanen, ali samo nastavinen ađahar. Samo nastavinen. I valjani te oven primer te nastavinen i dalje školovanje, tumen kola injen trito, štarto berš, znači, predivno. But ukusno. Trebalo da im peče. Adava me ćerđum. Oja, trebalo da im pe borete vas. But ukusno. No. Ne, svađa. Me da ni hvala. Ova pričinta. Su fino. Da, mi je to pomaris. Kamo ne je to pričinta? A kaj je ljuto? Ljuto. A, to či, to ne ljuto. Mislim, ne da kja ljuto. Tu meni čera. Ne džanav so probinena, ali akava čače šukar. O rola? Naj torta ka? I torta šukar. Savi torta? Ja. Akaja. So ka phene? But si fino sakaro. But si bukhali sakaro. Pa dičhola pe da vaj, valjani te has. Čače, adži ćerđam pherdo. Isplatisalo so bi tata. Ili pe? Ukusno. Sonja? Šukar, but fino. Ajde, šunav Andrija so ka phenel. Naj ka pričinti o. Naročito i Fata ka ćerela, a? Bravo. Stvarno šukar. Kristijan? Ekstra. Čače fino. Probisadem tar sa i dok ni postavisade odori sa strane. A, fino. Super. Ajde, šunav i Fata so ka phenel. Vanesa, so ka phene? But ukusno. Sirani vranje. Pa isi ona ređa. I Leskovca, si Leskovca. Pa daj, si tu, Aljan? Anđelo? Hit. Super, očekujđum neko tumendar te vaćeri o lafi. Hit sve. Na, odnosno so prvo drom ćeram nešto, super je stalo za prvi put. Čače, but ukusno. Em si do amen nekobor kate stegni. Pa, mislim. Sošte na? Kate ne do stegni. I kal tuće? E, so, di počinta. E, te halđe mu traj počinta. Samo žao, deki našti probini. So te čhinav taro spanako te na? Sve te pogodina od jajuto. Aj, pa to. Znači, dikhaja sar servirinde o čhija. Akana džana da moderno akala daske, so vrtinena pe. Dikhena sar ko kova, ki okija daska i prvo isi više. Preporučinaja adžahar te servirinen. Jer izgledini ekstra. Sa o boje pomešime, o ukusija sa pomešime. Svakako bi jekh vrsta predjela bi trebalo, ali akala kanapej vičinena pe, izgledinena prelepo, ja te da isi predjelo. Akava dži akana so probinđam, ekstra ukus. Znači, šaj te phena, bez obzira o čhija nešto so spreminde i prvo puti, predivno. Znači, niti prelondo, niti bilondo, znači, ukusija ekstra. Čhijalen, svaka čast. Nastavinen adžahar, pomožinen tumare dijen, svakako kad ka oven tumen tumare porodice, kad ka den tumen, znači, nastavinen adžahar, sar so tumen sikađa akana i Sabrina, sar nešto so siklingen tumare dijendar, tumare babendar, dikhen adava te prenesinen i tumen ko avera. Verujnava da ko akava video svako ko ka dikhel, ka dobinen samo reči hvale, ali ka čhava adava ko manuša kola ka dikhen te vaćeren amenđe, dži akana sa so snimiđam o emisije, predivna komentarija, većina pozitivna komentarija, ali amen na obazirina amen, džaja dalje. Verujnaja da ka oven amen pana but emisije, ali ana akava berš, znači, e čakija zadnja emisija, i jednostavno mangaja te pružina i pružinđam, i ka nastojina i dalje te pružina jekh šukar slika ato romnja, ato čhija, ato terne, ato borja, jekh šukar slika. Znači, nešto so pozitivno, nešto so e šukar. Mangaja svakako te poželina tumenđe predstojećo nevo berš but bahtalo. Neka o Devel blagoslovini svakone ko ka dikhel akija emisija. Neka del prvo sastipe, radost, blagoslov, sa so bi volinena tumenđe te desini pe ano životi, adava amen želinaja tumenđe. I ekipa ti Rom Info Media, o Leskovačka Romkinje i Rosa, znači, sare amen želinaja tumenđe sa najšukar, o Devel te blagoslovini tumen, te zaštitini tumen, jer kad o Devel vodini, adava i najbolje. Adava tvrdinaja amen, amari porodica, a i većina o čhija džana da verna, džana da služinen e Devle, tako da kad o Devel maškar amende, kad vodini amen, zaštitini amen, onda but i bolje. Amen sare, celo ekipa, ati Rom Info Media, to Leskovačke Romkinje, o čhija akana so injam akate sare, želinaja tumenđe, naravno i amare snimatelja, amare režiserja, želinaja tumenđe sa najšukar. O Devel te blagoslovini tumen i vaćeraja tumenđe bahtalo nevo berš! Srećna Nova godina!